យកចិត្តទុកដាក់ជាមួយព្រះក្នុងផ្ទះមនុស្សយើងមានព្រះនៅក្នុងផ្ទះគ្រប់គ្នាអ្នកខ្លះមានឪពុកអត់ម្ដាយអ្នកខ្លះនៅសល់ម្ដាយអត់ឪពុកអ្នកខ្លះទៀតមានចូលល្អគឺនៅមានទាំងឪពុកនៅមានទាំងម្ដាយកូនត្រូវយកចិត្តទុកដាក់មើលថែទាំអ្នកមានគុណឲ្យបានល្អបើមិនដូច្នោះទេវានឹងហួសពេលព្រោះទម្រាំតែនឹករលឹកឃើញថាត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ថែទាំនោះ លោកទាំងពីរអាចបាត់ខ្លួនពីក្នុងលោកនេះរហូតទៅហើយសំណូមពរចុងក្រោយកូនមីឪពុកសូមកូនជួយឲ្យឪពុកម្ដាយបានសម្រេចបំណងដែលជាទិសដៅនៃការអប់រំចិញ្ចឹមកូនគឺសូមឲ្យកូនបានជាមរតកដ៏សំខាន់បំផុតជាមរតកដែលឪពុកនិងម្ដាយរបស់កូនប្រគល់ឲ្យដល់ប្រទេសជាតិនិងពិភពលោកកាលបើឪពុកម្ដាយបំពេញតួនាទីរបស់ម៉ែឪបានសម្រេច ដោយកូនមីឪពុកជាមនុស្សល្អហើយឪពុកនិងម្ដាយរបស់កូនក៏មាននៅសេចក្តីសុខព្រោះសមតាមបំណងដែលបានគិតទុកតាំងពីកូននៅក្នុងផ្ទៃម្ល៉េះនិងម្យ៉ាងទៀតម៉ែឪសប្បាយចិត្តត្រង់ដែលមានអ្នកបន្តវងត្រកូលដ៏ល្អគឺមាននៅចំណេះដឹងនិងមានការប្រព្រឹត្តយ៉ាងរៀបរយឪពុកសូមយកចិត្តដល់បរិសុទ្ធស្មោះមកឲ្យពរដល់កូន សូមឲ្យតទៅកូនទាំងឡាយបាននៅមាយាទដ៏ល្អប្រព្រឹត្តតាមស្នាមដ៏ប្រពៃជាបន្តទៅទៀតនេះជាសច្ចវាចាពីឪពុករបស់កូនកូនមាសពន្លកកូនសម្លាញ់ម្ដាយកុំរៀនស្ដីជេកុំពោលកាច់គេណាមាសកូនអើយបើមានសំណួរណាពុំគួរឆ្លើយឪកូនប្រាប់ហើយឆ្លើយត្រឹមញញឹមបណ្ដាំឪកូនក៏ខនាំមុខ ក៏ជួក្រោយទុកឲ្យកូនសង្ឃឹមម៉ែស្រឡាញ់កូនឥតមានអ្វីផ្ទឹមពុកកូនសង្ឃឹមតែងជួយរំលឹកក៏កូនមានស្ងួននួនមីឪពុកខខានជួបមកពុកម៉ែសែននឹកក៏គិតដល់កូនរាល់ពេលល្ងាចព្រឹកខោខើញបាយទឹកនឹកកូនពុនពេកងងុយយប់ជ្រៅទៅដេកពុំលក់ចោះចិត្តវីវក់ម្ដាយកូនទឹកភ្នែក ឆោឆាប់មកពៅកំនៅយូពេកចោជួបចោចែកម្ដាយចង់យល់ភ័ក្រឆោឆប់ឆាវឆាវទៅពៅពន្លកញញៀតរាប់រកញញឹមរាក់ទាក់ដល់ដឹងគុណទោសចេះស្គាល់ជ្រៅរាក់ថតថាត់ថេជៈគ្មានអ្នកអន់អាក់ដូដឺដៀមដាមនេះនាំឈឺចុកធោវតនៈសុខកំបីថ្នាំងថ្នាក់នរណែនាំផ្លូវម៉ែឪទុកដាក់ តតាមបនសាកុំស៊ីលួចលាក់ថតថែទាំខ្លួននួនមីឪពុកតទៅថ្ងៃមុខពុកម៉ែពឹងអ្នកថោធនធានមានញាតហ៊ានពឹងពាក់នោនោមឲ្យអ្នករុងរឿងអនេកបបាវបាត់មុខបាត់ឲ្យគេនឹកផលផឹកត្រាំទឹកស្មារតីល្អឯងពោពាកពឹសពលនាំឆ្លោះប្រកែកផលភ័យអល់ឯងព្រោះតែបែកបាក់ មុំមិតផឹកស៊ីកុំសង្ឃឹមពេកយោយប់ចូលដេកកុំភ្លេចទុកដាក់រោរៀនរកស៊ីកុំហ៊ានហួសប្រាក់លលុយចំពាក់តែនាំទឹកភ្នែកវោវ័យសិក្សារៀនឲ្យជាក់លាក់សសោមឲ្យអ្នកចេះគិតវែកញែកហោហាត់សូត្រធម៌មុនចូលដំណេកលលាងពីដេកកុំនៅសំកុកអអស់ពីឪពៅត្រូវលៃលោកក៏ខយកមករស់ជុំអ្នកស្រុក ក៏ជួក្រោយនៅត្រូវចាំពាក្យពុកតទៅថ្ងៃមុខកាន់តែលំបាកសូមអនុមោទនីកូនមីឪពុកឪពុកម្ដាយមានតែចាស់ទៅនឹងនៅចិញ្ចឹមកូនរហូតមិនបានឡើយត្រូវកូនរកវិជាជួយខ្លួនឯងបើកូនបានសុខឪពុកម្ដាយក៏សប្បាយចិត្តពុកនឹងម៉ែតែប៉ុណ្ណេះចេះតែចាស់ប្រកបណាស់ច្បាស់ជាព្រាត់ខាត់មិនបាន កូនត្រូវខំនាំវិជាមកដាក់ប្រានទៅកូនបានទីពំនឹងពឹងអាស្រ័យមនុស្សអត់វិជាដូចនាវីអត់ចង្កូតព្រំលិខិតជំនឿសាសនាព្រំលិខិតរៀបចំវិចិត្រសពលោកីមនុស្សទេវតាភ្លើងទឹកដីគ្មានអ្វីថាព្រំមិនតាក់តែងបើព្រំតាក់តែងលោកយ៉ាងនេះយើងគួរត្រេះរិះតាមជាក់ស្ដែង រកហេតុរកផលសពកន្លែងប្រឹងប្រែងស្វែងរកនៅការពិតហេតុអ្វីមនុស្សយើងមិនដូចគ្នាមានជាមានឈឺភ្លឺងងឹតមានក្រសខ្មៅខ្លៅបណ្ឌិត
tang ca propret cock near chingai. Chum night did a chan ban man law. Mean num tet co co oi nai. Saturan to clang knong a bay. Pride at soda kai nung at with jay. Crow pee manu sat go kerncha ba. Kyal pju clang na go crack day. Phnom phleung tuk chun at pronay. Rang phleung ngop trays a tat tang. Preput tra dung pee thom a cheat. Rupert heat nimet heat trung sum dang. Sat lok no lur kam chat chang. A low som clang pee my o. No pale mean core pee bay kai. Ba mai lick hut man oi no. Gone hut knong tay muk tay tro. A plow ban card coin so sang. Gone cla omen tall tall squall. Lick hut doip tall tan the ain. Man man con anh yang jets dying. Con trâu chom bang mui jiwit. Con clack out mock my bach chowl. Slap roh tie towel my man kut. Con clack trâu o chap chumrit. Rum lo propret at na cha. Con clack out chom o promuk. Vee my pale pucks rowang sra. Tiang con knong ptay dual kap nga. Kona ru thom da som tien. Kon kla mai au lang lia kni. Krom kriya kru sa doj ba spien. Kon kla ru kwa ka tun mien. Priep do chi hien pluk lia chru. Prom mien muk buon pet prakot. Tai bao prom ksat pet chi kru. Pro prom ot muk aoi kon ru. Kwa thua sang kru pram praka. My old chia prom lick hut cone. Chat chang oi son rue plue tla. Bapet chia prom trow meta. Mok tla srot doi prom bayon. My old mean prom with here thua. Chap dam tang kua mantoin truan. Pro meta chet kat ru ruan. Knong chet bantuan oi krup kai. Chong kern mok cone snuan pit say. Tu pro rưu srei ko kôn đai. Khom rạ xa kua bật chìa mai. Âu khom thua srei pro mô truop. Pê chlong tuần lê mai chư na. Chư krai chư kra hô riêp ruop. Đòi mai sro lành kôn xâm nọp. Chìa phuop chùi áo sạ tệ tăng. Bàn khơn mục kôn mai sạ bai. Tực mục sro srei tiền sle slang. Pro âm banh mênh mai chư khlăng. Rồi hai mai tăng bầm bảo đo. Mai sro lành côn mai thân ạ thân ôm. Bầm bê bày bò mình oi kì cho. Mai chia bạc bồm pro chật smo. Khnông lôk là o sro pro côn mai. Mai ư chia bồm lì khát lôk. Pro bồm chạy chôk lôk bàn là hai. Công plek oi sro bạc côn mai. Âu bốc phong đài nẹ sang lôk. Luôn pran chương đai manu tiang o. Rùm tiang rộp bò kương bò rì phôp. Asrai prea con nẹ sang lộp. Con swang chạ ngộp tớp dôl trâu. Con trâu chạy kịch. Away away khănông lộp kát bro hai. Khơn chú bác kro lạt con mai ư. Con ruột thom lạng trâu rộp lâu. Xong con mai ư tớp trâu chú bác. Bà ơ mình bàn xóa ngồi vầy thông đông. Công tài miệng mồm prai cổ lập. Rốt chanh bì bà tiết mình bàn prap. Bà nhạp tạm bà bà sà hà. Chôm nay con bà cổ đôi khní. Công thơ rực bìa mà nụ bạp xa. Bà cổ lực luôn bàn áo sầy sà. Rốt bà đạch xong khà chào mai ư. Mai ư chân chấm đọp mà phê chân năm. Con bàn thuở cầm kê á sâu. Cho chân bịp tê bạc phliêm tư. Ta aoi mai ư nâu xò lò vầy. Á sâu chật mặt ai. Pêl con cát mộc mai sạp bài. Tu ọt bạ chai mình chân sạch đầy. Si chnuol thuở ca prăng rạch đầy. Lông bạ mà đầy cắt đầy ạt miền thang ngô. Tô tu kro ma nâu hà thang ngay. Giọt đầy chút nhớ đài vi hô. Pêl nực đòi côn chất tuần tù. Nhớ hô mình smile chất sở lành.
miền kê xua tha khom ở vầy mà lê ngày cắt đào sân chế mình chế chanh mai chá lời tha bố con xâm lành cất canh rộc bạc công chong là hài thua mặt đạch con khá nhóm công bì ư tăng tay bì nâu khá nông bố mai khá nhóm prăng chân châm bay bạc thai rô hô tòa tay ấy lâu ni bên ni con khá nhóm bình công lo rụp riêng sở bỏ mình xong kì khá nhóm bàn tình con ai con chi khá nhóm ri công nành tay một anh khá nhóm ai con riêng đo thân nạc bố đám bay con ruo khá nhóm prăng prai vơ ca rô thang ngày khá nhóm rô anh khlạch krai tay con pro long thơ lẹ mai chlai riêp rô bì con cốt chất mai mình prôt bì con chạ chất mai đôi tực hô tùm lẹ hô ắt miền tẹ rô con pro long thơ lẹ mai slot chất anh ắt tha con ắt com hô con cốt bù cài ắt miền khô tai prô con pro ọt prạ sô tam bật con cốt việc chơi riêng rô bôl tài nhiên cường sô mô cốt mai khom thơ ca bay nhờ chô con cốt cắt rôk mình đăng khuôn con rất tài sko mai khao chất anh ạ thà con khom riêng tuôn con chanh bạc bạc đói bạc buồn cô họ mai khuôn thà riêng chnuôn mai khom rôk bạc ôi con riêng bạc bạc đam bài riêp xâm ruôn cây lên chuyện nhóm đai kê chuôn khơi con mình xuôn nuông tàu bẹt kìa ca bọt bà đây mai mình slot con tài sở giọt chất sở lệt lực nì đăng thà con cát ếch mai slot chôl bẹt chốp bồn sở đầy ở bốc mặt đài chìa bà ả hòn rộ bọ con tức chất rộ bọ bà ả hòn đài miên châm phù bộ bộ chân mọt chọt giang nà tức chất rộ bọ ở bốc mặt đài đài miên châm phù con có mọt chọt đủ chân hốc đài xong con tương lai công việc đâm lại tức chất rộ bọ miệt đà bạch đà đại chế bệ ả rò hòn khăn ông tìa ôi xma nâng trọp xâm bát nà nà khăn ông lộp ôi xo bố vi lên tại bệ ả rò hòn đại ô kì lai hơi khăn ông lộp ni mân miên nà nà prát thân à là ô chung bố con giang bật bạc gọt ôi đô chì ô bốc mặt ai rộ bọ con lai bê nực đòl bệ trâu nực đòl tìa bà con cầm bông xoay rộp bệ ả rò hòn đâm bay krap phai bằng cung xôm ôi con nực đòl tìa rộ bọ con miệt đa bạch đà cư chưa bà rà hòn khăn ông tè rộ bò con bà tức chất rộ bò miệt đa bạch đà miền sạp hiệp bò rì sốt đòl con bà sầy bà rì bạch đô chìa tức chất rộ bò bà rà hòn đà ọ kê lạc đô chân hông ai con trâu dô đằng ta miền mà nốt bôn màn nè đại bàn đằng thà miệt đa bạch đà cư chìa bà khăn ông tè kê chà ràn tài xoay rô nâng bò chìa chùm bò bà đà nâu kào bà tè bà nô trong này bà nó khăn ông bà tia đà miên khá chó đọ đằng hàm chân chôn nâu lai hai tham tiền nơi chất bằng cao chi mùi nâng kê cổ bê bê liên nu kê bài chi mơ rùm lôn hô phót tàu vinh cô ai xong về đưa chân nè con trâu tay dụt đằng hai bà đại bạc nâu mông côn một ai chi vật rồi bỏ con cùng ai hô bê lai sở lãnh bê bê liê xong bây tà con trong ràn thông thoát bênh vầy miên nâu phê đại dịa xoa mây tàu hai có đào còn nâu khăn ngờ sai phân này rồi bỏ ổ bốc mặt đài cứ cô nâu tay chìa khám mênh chân nịch cứ chìa khám mênh khăn ngờ sẽ cái đấy đăng khuôn rồi bỏ ổ bốc mặt đài đài ổ bốc mặt đài miên tài ca sở lanh nâng ca ảnh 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 sâu phân nô chìa khám mênh đài ổ bốc mặt đài trong thầy tuôn miên bình bà đào chìa đò rạp chìa khám mênh đài ổ bốc mặt đài trâu đá tươn nâu bèl thơ khô nâng chìa khám mênh đài ổ bốc mặt đài huông hay rồi hồn nè ao chì vật đò côn ổ bốc mặt đài cứ chân nạ bà côn chì vượt ôi đòl côn thua ôi côn bàn bạc phân này khơi nô lục ni rồi hai ô bốc mặt đài bàn cao bìa phay on tà rài mân ôi miên mọc đòl côn lại rô hốt côn đòl bàn thông bênh vây ô bốc mặt đài phía diêm sang nơ ảnh nạc cốt đòl ô ôi đòl côn sọp cổ bà ca mệt đà bạch đà bật chìa bà nọc nông tè rô bọc côn bật bà cót mèn mân ai bạc đầy sát bàn chị vật con đài chọp đòi cho đằng hàm chanh chôn đi con mình ai bạc đại sát bàn thà mình mang chia rộng bộ bục mặt đài nụ lai
ព្រោះកូនមិនអាចបាននៅជីវិតនេះមកទេបើប្រះចាកម៉ែឪទៅហើយនោះដូច្នេះទើបមាតាបិតាសមគួរនឹងបានទទួលនៅគ្រឿងសក្ការៈបូជាអំពីកូនដោយពិត